kak ko aji sendah, Nak? Aku tu, Nak, senina ku rumahna, Teh. Oh, tage, Teh. Jess, lako rumah, Jess. Jess, lako rumah, Jess. Oh, rumah no, kai pindah. Jess, ja da idahmu e kin? Biasana rumakan kok ia, Nak, lang sini ngeritin, Teh, je kok ia biasana rumakan. Sini, Teh. Oh, Teh. Wah, bisa begini. Ini kita tidak makan dia masih kenal. Ikut aku, Teh. Udah kita kena kerina, lu kerina ko biri kake, usur bene berita. Lawang wae. Erine kin minta kami kena ke jenda. Oh, bage, bage lo dah ya. Kin, Kin, oh Kin, ja ko e, Nak? Eko, Nak, eko, Nak, jenda eko, Nak. Bagenda nda. Masuk kami ku jenda nda, pagi kita enggo muat ijazah. Jadi lo pada aku pagi lebe ermakan sada wari ah. Gelah pagi radu itembak ijazah ku jah. Oh ya, pagi jumpa ja kin, Cing? Jumpa rumahku pe pagi banci, Nak. Oh ya. Oh ya. Tege, Teh. Aku. Bola kurang kau. Iya. Ja kin e kin ndai e, adi terlebih pe muat ijazah. Sekang kok e muat nakan lembu e. Sini, Teh. Aduh. Teh. Ah, kak ikin dame, sini, Teh. Ja kin ko ndai nari e, dengan aku buat ijazah. Bapakku udah Aku kita. Pulang dah. Maro. Leng aru, mereka aja kelas dah. Dah, dah. Kami dari raja, nak? Oh, ya, dari raja, ku. Ai, Bu, ai, Bu, ai, Bu, ai, Bu. Sampai kam kari lagi, Mak Unjuk. Jam 12.04, eh. Ayo, Mak, ya. Ayo anak-anak semua masuk kantor, yo. Selamat pagi, anak-anak. Pagi, Bu. Masih semangat? Semangat, Bu. Hari ini Ibu panggil ke sekolah, tahu ngapain kan? Tahu. Ngapain? Ngambil ijazah, Bu. Eh, Tuan, engko bage kebiasaan saya nadi, nadi roba-roba. Gua kina teme, lurus kina teme. Sekarang saya akan langsung bagikan ijazahnya. Saya minta kalian bagus simpan-simpan ijazah ini, Nak. Ijazah ini sangat perlu sampai seumur hidupmu. Sudah tahu? Tahu. Di sini saya panggil pertama Eca. Yang kedua, Karantinaya. Ya, mari, Bang Pola, mari. Bajumu dulu. Bagus-bagus kau sekolah ya, Nak. Ekin. Ike. Kuncul. Yang terakhir, Aziz. Aziz. Semua sudah dapat, kan? Coba lihat dulu datanya, mana tahu masih ada yang salah. Ih, ina, mantap nilaiku e, juara, yes. Aku pe nilai ni. 6 kerina. Uga kin e, Bu? Ia usur nontek rasa aku, Bu. Maka aku rendahan, Bu. Itulah hasil belajarmu selama ini, Nak. Kamu bedanya sama Ekin, kamu orangnya bandel. Itu bukan hanya nilai ujian saja yang kita ambil, semuanya, mulai dari moral, kepribadian, absenmu, banyak sekali kekurangan yang kamu miliki. Banci kin bage, Bu, aku kurang ajar, Bu. rumah ku rumah e. Kudarat engko ndai lebe tu, lagi si main tisik nari. Oh, si main ya, aku minum dulu ke belakang. Oh ya, labo ndeka. Oma, ja kam ndai, Oma? Kai anakku mari kundul kerja, anakku. Jenari kin kam ndai, anakku? Main-main dah, Oma. Oh. Kira kam mejile nilaiku ndai tu. Ih, bujur ninta man Tuhan aku adi mejile nilaindu ndai. Gia tinggi nilaindu, anakku. Oh. Aja ban ijazah ndai, anakku. Kususun ndai bas lemari ja. Buat lebe kam pelakon, anakku. Oh, ya. Apa enda kira aku? Takonen anakku. Ih, mejile kap nilaindu, anakku. Bahasa Indonesia pe. Ih, enggo banci kam sekolah darat adi bage, anakku. Lo bage, anakku, engka kulebuhken bapakndu ndai ya, gelah nina nilaindu e pasti meriah kari ukurna. Oh. Oh, Bapa Batu, Bapa Batu, mari gen tisik, gelah nina nilai anakndu ndai. Oh, nande Batu, cuma lemen tisu. Ika kenda nande Batu ya. Mari Batu, kundul ku lemen tisu. Enda kam, enggo mulih anakta ndai sekolahna. Bagenda, Bapa Batu. Ya, gua kira nande Batu. Da kam enggo gia anakta ndai di sana ku sekolah. Enggo. Jadi seh jilai lain. Nindu suba. Ih, mejile tu nande Batu. Syukur anak ende, nande. Banci. Uga kin anakku, ja atendu sekolah? Is, aku Jakarta ateku, Mak. Ih, Jakarta? Oh. Uga kin kandu Batu di Jakarta nina anakta? Ih, kam nge nande Batu, adi biaya da kam ndai aku kai dua lembu, aku melala lembu teman kai kin si. Lo enda masalah biaya, Bapa Batu. Anakta pe sada kal ngenca, megogo kal ateku adi lawes ia ku Jakarta, adi sengkibul nca anakta. Ya, aku bage pe labo kok dalih nande Batu, saja ula kari enggo ka jah daftar, ya, ku Medan ateku mamak nina kai da kam. Misah tepati gua si pasna. Uga kin kam, anakku? Aku Jakarta ndai aja, Mak. Ih. Gia gua kin menurutndu, Bapa Batu, Jakarta ndai anakta? Mulai bage nina anakndu, teleponi pagi bibina jah Jakarta. Jadi, maka alu-aluna pagi anakndu ena jah, jah kita sekolah. Banci. Lagi si telepon gundari. Telepon. Ena, HP-ndu ndai telepon ya. Lagi si telepon ge, Bapa Batu? Telepon nande Batu ya. Ah, aku telepon ya. Halo, Eda. Mejuah-juah. Mesehat kam jena kerina? Oh, bagenda, Eda. Da kam permenndu enggo tamat SD. Jadi, Jakarta ena tena ngelanjut ras kam. Permenndu si e kin? Oe. Uga kin kapndu, kira-kira? Oh, meriah ukurndu? Oh, candigan kin banci jemputndu permenndu enda ku bandara? Hari kai lit waktundu? Oh, Kamis ras Jumat? Oh, banci ya. Bage dage nca eda? Oke, bujur melala ya. Jagoan abi enda. Ih, meriah kal ukur anakku ngalo-ngalo kam. Iya, enggo jore lah, adi suruh aku kandu sekolah ke Jakarta enda. Tapi lo kamu tu saya, anakku. Oh, no. Iya. Gua kak lupa batu. Gua tina dulu. Meriah ukur eda ndai jah anakta sekolah. Ah. Gia, enggo banci pagi darami bas nukur lembu ta ndai. Awe, enggo cukup pagi terkunin lampas nukur saya. Ari kai kin nina anakndu enda berangkat? Adi la Kamis, Jumat enda ndai, jadi maka sempat waktuna. Oh, sendu dalan e kin bias, lang dayaken kalong dua sada. Lanai bias, lembu ndai lah pang dayaken. Oh, adi begini ndu, dayaken pagi, ya, cekunin pagi si nukur lebe. Belanda kasar. Oe, oe, pagi baca min kami ras bapatawana. Oh, banci ya. Minggu sore nak. Adi enggo ngerana kam ras bibi nda, te ku malem ku belakang aku melihe ku ipi. Oh, man kena aku ya. Nanti sekali ndai main-main. Oh, iya. Oh, gua kin nanti batu. Terjeng jenda kita cakap, gua kin. Oh, terjeng jenda gua batu. Oh, aku ku kedete ku lebe. Benar, minum-minum. Kodeken to ya. Oh. Isap kunda nande batu. Buah lebe buah. Lu keri tukur lukas kalau nari. Oh. Kan, kan, kurasa kalah. Berat ka aku rende, Bang. Kaba laguna? Lagu rohani, lagu Tuhan tak pernah janji. Teh mungkin. Teh lah. Gua teh kamu. Terus mungkin sora mungkin be ya. Tuhan tak pernah janji, langit selalu biru. Tetapi Dia berjanji akan selalu menyertai. Ergitar kap Bang Rio ras Azarina rayo kok ngerende. Aku pe mak ergitar, pala sura aku Azarina teh. Aku pe mak ngerende teh. Sura Azarina teh. Tuhan tak pernah janji. Oh, buat kami ngerende. Murah ngerende. Baca, kundu kena. Kai ma laguna? Telepon lah. Telepon, tekena kin. Telepon. Waktu abang pergi ke Sitorong-torong, datang hujan yang amat deraslah. Tekena belapas. Jadi? Oke, Bang, begini ya. Oh. Asal sekarang deh ya. Waktu abang pergi ke Sitorong-torong, datang hujan yang amat deraslah. Terkejut abang terheran-heran, sebab abang belum pernah ke sana. Datang nang boru penjaitan, marah di jalan. Diajaknya aku ke rumah dia, makan daging anjing dengan sayur kol. Besar gia aku ergitar, Bang. Kan gila gitar. Oh ya, je suruh. Ah, ya, ya, ya. Kamu ya, luar gitar milari. Kan gila gitar. Lah, duit lah, lah. Lah, dah. Coba Kendi. Bagus, Cak, mau aja kuit. Kencuk. Ge, Wat, ge. Bage ban. Nah, masuk. Untung datang nang boru penjahit. Makan daging anjing dengan sayur kol. Salah keluar modal. Lah, aku begiken. Aku begiken. Aku begiken. Gara-gara karena gua kira-kira, enggo je kerina barang-barangku. Enggo banci kan. Enggo, Mak. Dan ndai seranda anjing serta si ban kepul sendiri. Oh, enggo bas kerina? Oh, adi bage, enggo sikap aku ya. Gua kam lupa batu. Gua kina nanti. Enggo sikap kerina barang-barang. Oh. Jadi, enggo banci si pedahi anak e, ngomong udah pagi cahaya. Kamu tentang pedahi sini dulu. Aku lebe. Oh. Ula-ula terkecewaken. Uga kin kam, Nak? Adi Jakarta kam pagi tading ras bibindu, anakku e kin, ula kam bandel sa, ula gutul. Keleng ate sekolahndu, me enggo, nakku? Keri ue-ue nindu, la ingetndu kami ras bapandu kuta latih, mereken nakan man lembuta, la atendu tutus sekolah. Bagenca kuakap e, baba Tuhan ka, mendahi sanakte. Iya, denga kam pedah-pedahi mamakndu, nakku. Enam, aku pe sada nca pedah-pedahku, adi jah pagi kam ras bibindu, kai nina bibindu ah, ula kam megelut, bukan gara-gara sada ka sirang perkakadenta. Bage ngenca pedah-pedahku. Bage enggo merandal ya. Kai nari kal kurang buat. Sendu enggo kin bias sendu si dua ndai ya, kalau kau kin. Enggo kap melala sen kami, saja em pe bias-bias kami kari. Kam pe jenda, ula ka keri dekahen kam meja judi, asangkenenndu lembuta. Iya, nai mula ndu tunggu ma kutobat. Keri bage lagu tobat danca kam lo tobat-tobat. Enda enggo tobat 100%, tapi ula kam pagi ndekah saja, nanti betul kelas sedekah, tapi. Labo ya. Lo kami ndekah ja. Adi enggo sipedahi anak ate, mis ngkeraku mis mulih. Oh, enggo, adi bage pagi, merandal enda betul ya. Enggo banci ka berangkat, Nak? Enggo begindu kai ndai pedah ndendu ras bapandu? Oke. Ya, ras kita lebe ertoto ya. Sehat-sehat anakte saja. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas paksa enda pe, ijah kami kekelengenNdu. Ate kami naruhken anak kami ku Bandara Polonia, si Ekin, gelahna Kam si masu-masu ia Tuhan seh Jakarta pagi-pagi, tutus tena sekolah. Enda kami Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto. Amin. Ya, Bapa tu, bas kami anakte, ngulung di kotor ya. Enggo kunci motor nari, Dek? Enggo, nimai ndai nari. Oh. Teman anakte si Ekin e pe kok ndai mulih ndai pindah ngintip-ngintip. Nah. Ya, ya, ya. Bawa tas anakndu ini untuk bawa kopernya. Aku aja nggak masuk, aku aja sih. Gitu ya. Gundari lawes Rikindana, Jakarta nai kali teman tek ite, ku sedih kak mula. Aku sedih. Aku sedih nih. Halo. Halo, Eda. Enda, permen ndai enggo seh jenda. Sehat-sehat nge ia. E maka pagi banci darami kami inganna sekolah, ja pagi si mejilena. Ma enggo eda? Mari, nakku. Jenda kamarndu. Jenda kamarndu. Jenda ingan tundu. Tetap be tasku ya, Wi. Iya, Nak. Kamar. Nah, di kamar mandi, enda kamar mandi. Enda kamar mandita, nakku. Jadi ditindu jenda kamar mandita, ma enggo? Oh, iya. Iya.